Tric a Chlic. Tric a Chlic. Wel, dyma ni unwaith eto sesiwn fach arall o Tric a Chlic. Ond cyn bod ni'n dechrau ar y gwaith newydd heddi, dewch i ni weld, ydych chi'n cofio, dewch i ni fynd drwy rai o'r seiniau gyda'n gilydd. Neu gewch chi wneud e, i chi'n gyfarwydd erbyn hyn. Pa sain? Gobeithio bod chi'n gwneud nhw yn dweud y seiniau allan yn uchel. A dyna ni. Dewch i ni wneud nhw gyda'n gilydd i ni gael adolygu. Pa sain? R. O. L. G. N. D. Dd. A dyna ni. Da iawn chi, os oeddech chi'n llwyddo i wneud bob un o'r seiniau. Da iawn. Ond i ni'n symud ymlaen heddi i wneud gwaith ar yr ei. Ei. Dwedwch chi ar fy ôl i. Ei. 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 A'r symudiad ydy ei. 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 Ydych chi'n gallu wneud y symudiad? Ei. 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 Da iawn chi. Dewch i ni weld. A i chi'n cofio yng Nghantri, mae yna linell o dan y seiniau yma, a ni'n dweud nhw gyda'i gilydd. Eira. Eira. Ei yn eira. Oes, a dewch i ni roi fe fyny ar y bwrdd. A mae'n arall hefyd. Symud y bwrdd yn nes. A gwared y cwshing. Ei yn eira. Dyma ni ei arall. Ei. Chi'n sylwi mae'r sillafu sy'n wahanol. I ni'n dweud e yn yr un ffordd, ond mae'r sillafu'n wahanol. Ei yn llei, lleiad. Lleiad. Ei yn lleiad. A mae yna gan fach i fynd gyda hwn. Ei yn eira, dyna'r symudiad. Ei yn lleiad, sy'n cuddio rhwng y ser, ond dim ond am eiliad. Dewch i ni ddweud e gyda'n gilydd eto. Ei yn eira, ei yn lleiad, sy'n cuddio rhwng y ser, ond dim ond am eiliad. Da iawn. Gewch chi glywed hwnna ar y diwedd eto. Dewch i ni syllu ar y ser a gweld sut i ni'n sillafu'r geiriau yma. T. Eigr. Teigr. Teigr. Teigr mawr, creulon cas. Teigr. Ei, sylwer ar yr ei, sydd yn y gair teigr. Ei eira neu ei lleiad? Ie, ei eira. Dewch i ni roi fe fyny. A'r un nesaf ydy cardiau ar y llawr, dyma ni. Yr un nesaf ydy, chi'n barod, ei, neidio. Neidio. Sylwer ar yr ei. Neidio. Neidio. A dyma ni, mae'r eliffant yn neidio. Ond pa ei yw e? Eira neu lleiad? Mae'r un peth a'r ei yn eira. Ydy, da iawn chi. Yr un nesaf, dewch i ni weld. Chi'n barod i syllu ar y ser, a cofiwch am y llinell fach yna, ni'n dweud nhw gyda'i gilydd. Ei, teulu.
Teulu. Dyma'r ei sydd yn teulu. Dyma ble mae'r tric bach. Teulu. A dyma nhw, y teulu. Ei, yr un peth a ei yn lleiad. Ei, heilog. Heilog. Ac mae'n heilog heddi. Mae'r haul allan. Mae'n heilog. Fydd rhaid gwisgo sbectol haul. Mae'n heilog. Ond pa ei sydd yn heilog? Ei eira neu ei lleiad? Ie, ei lleiad. Eistedd. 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 Mae'r ferch yn eistedd. Mae Mrs Jones yn eistedd. Eistedd. Dewch i ni weld yr ei. Eistedd. Ei. Ie. Ei, yr un peth ar ei sydd yn eira. Mae'n cael ei sillafu yn yr un ffordd. Nawr te, dewch i ni weld, dwi'n mynd i gasglu'r cardiau. Papur a pensil yn barod? Os nag oes gyda chi papur a pensil, yna gwnewch y bysedd gyda fi. Gwnewch y bysedd gyda fi a dewch i ni ddechrau. Beth? Teigr. Teigr. Ydy'r bysedd yn barod? Teigr. Teigr. Os oes gyda chi papur a pensil, rhowch gynnig ar ysgrifennu'r gair. Teigr. Teigr. Pa ei tybed? Barod? Dewch i ni gael cip. Eira, ynddo fe, yr un peth. Gr, teigr. Da iawn chi. Nawr te, be mae e'n neud? Be mae'r eliffant yn wneud? Mae e'n neidio. Ydy mae e'n neidio. Ysgrifennwch neidio, ond dewch i ni wneud y bysedd gyntaf. N-e-d-io. Neidio, oedd angen 5 bys. Neidio, ysgrifennwch y gair. Dewch i ni gael golwg arni. N-e-d-io. Neidio. Oeddech chi'n iawn? Os oeddech chi, da iawn chi. Be mae'r ferch yn wneud? Mae hi'n eistedd. Mae hi'n eistedd. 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 5 bys. Ysgrifennwch y gair. Eistedd. Byddwch yn ofalus gyda'r ei. A dewch i ni weld ydych chi'n gywir. Eistedd. Eistedd. Mae'n siŵr bod chi'n cofio, ond does dim angen i chi gofnodi'r saib. Sim angen y saib arnoch chi, yn agos. Mae'n helpu ni i ddarllen ag i sillafu. Nawr te, sut diwrnod yw hi heddi? Mae'n heilog. Ydy, mae hi'n heilog. Mae'r haul allan. Mae'n heilog, ac mae angen sbectol haul. Heilog. Bysedd. Eilog. Heilog. Ysgrifennwch y gair heilog. Byddwch yn ofalus gyda'r ei bach na. A dewch i ni gael cip. Eilog. A dyma'r ei yn dyfyn heilog.
heilog. Yr un ei a sydd yn lleiad. Da iawn. Ac i ni'n dod i'r un ola. Be sydd gyda ni fan hyn ydy teulu. Teulu. Bysedd. T-e-lu. Byddwch yn ofalus. Teulu. Rhowch gynnig arni. Ysgrifennwch y gair. Neu rhowch gynnig eto ar y bysedd. Dewch i ni weld. T-e-l-i. Roedd na ddau dric yma, oedd T-e-l-i ar y diwedd. Teulu. A dyna ni wedi gorffen sesiwn fach Tric a Chlic am heddiw. Felly, pob hwyl am y tro, pob hwyl. Ei yn eira, ei yn lleiad, sy'n cuddio rhwng y sêr, ond dim ond am eiliad. Ei yn eira, ei yn lleiad, sy'n cuddio rhwng y sêr, ond dim ond am eiliad. Ei yn eira, ei yn lleiad, sy'n cuddio rhwng y sêr, ond dim ond am eiliad. Ei yn eira, ei yn lleiad, sy'n cuddio rhwng y sêr, ond dim ond am eiliad.